Chinthong constituency angkang Havang ahavar arat atum ta dovai imu lapen phupo keso ahut joike pen keso kachelang adim do nangji pura kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC asong atum kachari ahut Havang Medical Sub Center kimrang ponlo. Lang-iktha, bangso abap German kihuk thip ahem. Bangso ahem kopi koson ahem lo nanglitum chini ma, Karbi Anglong Live kelang arat atum? Bangso ahem kopi koson aphansi kekim lo nanglitum kachini do ma? Bonta bangso ahem ke rat aphan se kelangji aphan Medical Sub Center ahem lo. Labangso ahem lake Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC kachari bom ahut Havang arat atum ta joike pen se kachelang avarsai longpo lapen dovai imu muni abangke akejoi pen long nangji pura kekim pon a Medical Sub Center ahem lo. Bonta non abangke se kachelangji abangke heloving alam lo. Ahem do-an ta bap German kepajirji aphan akrap si pinchongdet anpinlo. Bangso ahut rat atum pen kaningje pon ateng ke nelitum aphan medical ahem ke nangpilo, setame rikang kepajirji aphan chotlo. Athema bangso along doctor ave, nurse ave, nelitum keso ke-un-e lote Meghalaya, Shillong, Umpanai lapen Guwahati along ansi se chelangdam nangverlo pusi ningje pon. यो मेडिकलहरू भयो, मेडिकल कहिलेदेखि भएको, धेरै साल अगाडिदेखि नै यो उभिरहेको छ, तर जङ्गलले छोपियो। तर पनि यहाँ इन्चार्ज भएन, डाक्टर भएन, बिमारीहरू लानु पर्यो मेघालय, शिलङ जानुपर्छ, कहिलेको गुवाहाटी, उम्पना पुर्याउनुपर्छ, बाटोमा लाँदा लाँदा मर्ने कन्डिसन हुन्छ। त्यो हो त्यस्तो। Lasi nelitum along abangke non kevangji kilik ahut ke non kedobom a MAC aphan abangke nangnelo. Athe nelitum ahavar along keduk kesung arat atum kelang pon thek abangphu aphansi kenangpo. Athema nelitum ke kachelarsi kenangji pusi ningje pon. एक सर, हामीलाई यहाँ जरुरत, एकदम पुरा जरुरत छ हामीलाई। क्योंकि ये नयाँ है ना, ये नयाँ को हम चुनना चाहता हूँ, एक सर। एक सरलाई फुल सपोर्ट। हाँ, फुल सपोर्ट हम देना चाहता हूँ। Lason thakthaksi rat apharman kekimpi ahemso setame kapatangpipesi atangka do-an abangke cho-en laplo. Thangthang achiklo angbong nangpatangpipo puta Gram Sevak atum pen ningje ponlo. Bonta non pu-an ta nangpatangpipelang. Lasi ahem abangke nelitum pahingno dakpo pusi hem ahemphi pen ningje pon. গ্ৰাম সেৱকে আহি পেলাই কৈছে, পাৰা নাই একো। টকা কেইবাৰ উঠালেনো? টকাটো সি নিজে জানিব, কিৰণ নিজে জানিব। তো আমিতো একো কৰা নাই পইচাটো। আৰু কিমান, 3 মাহ না 4 মাহটো এইটো খাতাও সি নিজে লৈ পেলাই থৈ দিছে। তাৰপিছত দাদাক গালি দিছে তাক, তাৰপিছত আনিছে এইটো খাতা। তাতে খাতাতো পইচাই নাই। এনেকুৱা। ওলাই চব কমপ্লিট কৰিলে তো? খাইছে। খাই কমপ্লিট কৰিলে না? অ। ইয়াৰ পৰা আপুনি কি ক'ব? এতিয়াতো সি আৰু, এতিয়া নকৰিলেতো এইটো ভাঙিম আমি নিজে। News report, Karbi Anglong Live.